salakan na intod na kada tayo tapno makapagiin na dal tayo manan kakabsat kat oray kalkalpas lang tigi mong tayo tatay bigat iji kapilya kakabsat kat hantay ko mga aji maupupay tako na garud iti Biblia kakabsat nga hantay ko mga maupupay ti panagad adal ti sao ti Diyos kakabsat ta iti apo kakabsat kat haan tupulos nga nagdudwa iti panunot na iti insalakan na tayo iti napaot nga panagtuok tayo kakabsat kat kasagal kakabsat nga awatan tayo agiti nga panpanawon kakabsat nga nawaya tayo gawin kakabsat iti lawag kakabsat nga insa iti apo kadagiti namati kanya naket bumasbasit ket iti supngot ket umasasadag nga umasasadag ket hantayo kumamot nga kasla saya kasla bareng-barengan iti panagad-adal tayo iti sa una gapo kakabsat ta mamati tayo kakabsat nga adu pa iti paspasaran tayo ken mapasaran tayo bayat pantanag na tayo iti sa ti Dios kumin kakabsat biblical dayjay nga iti diag iti maysa nga namati kakabsat ket adu iti pangipagnaan iti Apo tapno kasta marating na aji pagkahinog no iti kwa kakabsat pagkahinog iti kararwana ket kanya tayo kakabsat ket haan tayo pa nga napadasan aji rigat nga napadasan idi ni Kristo tapno lang isalakan na tayo ket ati kakabsat nga gundaway kakabsat ket isu kumati pagyamanan tayo ket haan tayo kung mga maupupay ket sakbay tayo nga mapaniti pag-iin nadalan tayo kakabsat ket idalan na tayo garod ni Sister Nora iti panang lokat nga karon. Samit kay garod din kakabsat iti ulot tayo kakabsat tayo maning tumawad iti tulong niya ako kakabsat. Then dito kan managparabong nga Diyos Apo gaman kami manin kasi kamanin Apo iti nangguyogoy iti tumunggal may sa kada kami tapnon kami manin Apo puno kada iti nasanton na sa sao ket Apo ikakad Apo iti tumulong gada kami tapnon kami kumaapo maawatan ken kada iti nga sa sao Apo nga kami manin sa grapen itatta saktay kad Apo nga ituloy mi dayto nga aramid ni Apo pagkadalusam kad Apo iti kaunggan iti puso ken kapanunutan iti tumunggal may sa kada kami tapno kasta Apo maikari kami Apo nga mangawat manin kadagitoy mensahan itatta nga malinungod nagkastamet Apo nga kanna kami kad Apo iti kan anay nga sirib nga gapo ken kaapo tapno kasta maawatan mi ken hang kumaapo ngagpatinggangan kami lang maawatan Apo daytoy nadikat Apo tulungan na kami kadi tapno nga mangyaplikar Apo kadaytoy kaunggan iti puso mi kan iti biag mi Apo nagkastamet Apo nga dawatan mi nga ikakat Apo iti mantag iti naindagaan nga bibig kadaytoy aramaten kata Apo nga mensaherom tapno kasta Apo may pagkaawat na kada kami ken maawatan mi met Apo dagiti mensahe kasta Apo nga ipadala mo kada kuaga ulit dagatoyin Apo ti dawat ket pagkaasi mi kinapatid Apo nga nagani dagiti Oy kakabsat kablawan kayo iti naimbag nga malem iti tunggal may sa kanya kayo palakpan naman kakabsat iti Dios iti kinaimbag na kapatuloy kakabsat nga sabsabat na kanya kayo agyaman tayo manin kakabsat iti Apo ta lumanpay kalkalpas kakabsat iti gimong tayo tatay bigat kanya tayo kakabsat no alaon tayo lang no panunutan tayo di kasasabay iti physical kahit tayo kakabsat ay agin ina na kuma lalo kin ni Sister nga Maylin ta kagagapo na kakabsat iti other nga country ay mga panagpahingamot ng gapungorod kakabsat ta dahil napatag kakabsat kanya tayo iti kararawa tayo iso nga numan pa'y kalkalpas lang iti gimong tayo iti jay patsik kakabsat nga tayo iti ragsak tayo dahil makapagpuno tayo makapagadal tayo kakabsat kadag iti sasaw iti Diyos ta
amo tayo mat kakabsat nga iti panagrangay iti kararawa tayo aggapo lang kakabsat iti sasaw ni Apo. Dagiti panagtuloy-tuloy tayo kakabsat nga panagag-adal, panangaw-awat kakabsat dagiti sasaw iti Dios. Dito tayo kakabsat nga bumigpiksa. Numan pay kakabsat minsan nakadado dagiti makagapo, no apay nga hantay nga minsan mapagpakan dagiti kararawa tayo. Nung tatanga ka nito kakabsat, tunggal may sa kanya tayo, inpayan na tayo manin iti Apo, iti nagmayat kakabsat nga panahon. Di na minsan kakabsat nga lawas na, pero lamiis na. So nga kanya tayo kakabsat, agyaman tayo iti Apo, iti grasya kin parabor na kanya tayo aglaplapusanan. Siguro kakabsat, intay iti subject nga intay nga pag inadalan, iti tayo iti nga malum. No kasano kakabsat, apay nga haan nga rumangrangay iti kararawa. Dahil kakabsat iti pag inadalan tayo tatak. Dagiti makagapo no apay kakabsat nga hanga rumangrangay wenno aday di grow na kakabsat iti na espiritualan tayo nga katatao. Amo kakabsat nga tunggal may sa kanya tayo iti goal iti tunggal may sa kanya tayo ket dagiti agbalin tayo nga matured. Amen kakabsat. Madanon tayo dagiti panagpigsa. Madanon tayo kakabsat iti panagpigsa iti na espiritualan tayo. Daday tayo iti goal tayo kakabsat Numan pa'y tatta, may bagati ti sarili tayo nga hanpay nga totoo dagi panagrangay wenno totally nga narangay tayo iti na espiritualan. Amin nanti kakabsat dajay iti sarili tayo. Taminsan kakabsat adu dagi paspasamak nga dumdumteng kanya tayo nga maipakita dita kakabsat nga nakapoy tayo pay. Amen. Kasapulan tayo pay iti sasaw iti Dios. Isu nga kaday ti kakabsat nga malem dayti ti intay nga adalen. No anya kadi kakabsat dagi makagapo no apay minsan nga iti kararawa tayo hangarumang rangay. Kayo dito yung Lucas 13. Dito kakabsat ti kat ko nga pangalan pangadawan kakabsat iti adalin tayo iti dayti nga malum. Lucas 13 verse 6 aging gana iti 9. Sakbay kakabsat nga basahan tayo data dayta kakabsat. Umpisa hak dayti wenno rugyak tayo iti maysa nga saludsod. Diba ti question tayo kakabsat apay nga hangarumangrangay iti kararawa. Pudno kadi kakabsat dayti nga saludsod kanya tayo. Amen. Pudno ka di kakabsat dayti nga saludsod kanya tayo nga iti kararawa tayo hangarumangrangay. Numan pa ibagatay kakabsat nabayag tayon. Amen. Nabayag tayo iti panagpamati tayo iti Dios. Nakadadumot dagiti sa sagagsad wenno sa saruno kakabsat nga gawgawain tayo. Panagtaraon tayo iti kararawa tayo ngem kasla awan ti pagdevelopan kakabsat iti kararawa tayo. Kaslawan ta kakabsat iti panagrangay na apay kakabsat nga hangarumangrangay. Basahan tayo kakabsat daytoy Lucas 13:6-9. Kunana dito kakabsat. Ket kinunana daytoy apangaring ti maysa a tao addaan sa nga puon nga higos ana imula ti minuyungan na. Ket immay nagsapul ti bunga na. Ket saan nga nakasarak. Ket kinunana iti agaywan iti minuyungan adtoy talutawenen nga umayak agsapul ti bunga. Daytoy akayo nga igos ket jak makasarak. Pukanem apay-apay makasalin pay laeng ti daga. Ket isusim mong bat ket kinunana kenkwana. Apo, bay ampay laeng iti daytoy nga tawen aging gana ti kalyak ti arubayan na ket gaburak ti pataba. Ket no agbungan to ti masangwanan na imbag ket no saan pukanim to. Kakabsat iti Dios kanya tayo adat isapsapulen na nga bunga. Amen kakabsat. Bayat nga nabayag tayon iti panagpamati tayo iti Dios. Bayat nga maadalan tayo kakabsat iti sasaw iti Dios. Iti birbiruon kakabsat iti Dios kanya tayo yung bunga. Dagi bunga kakabsat iti espiritualan tayo nga katatao. Ngam iti nakaladladingit kakabsat nga panunuten. Bagamat sapulan natay kuman kakabsat iti Dios iti bunga, gapu kaday kabayag tayo nga panagpamati ng minsan kakabsat iti Dios kada masapsapulan daytoy. Taapay kakabsat iti Dios inaramid na ti amin nga pamuspusan tapnon agbunga tayo. At dita kakabsat dagiti sasauna, iti Espiritu Santo, ken kastamoten kakabsat dagiti paspasamak adumdumten kanya tayo. Inpaay na amin kakabsat dagiti tapnon agbunga tayo laeng ti na espiritualan. Ngam iti naladingit kakabsat nga panunutan han nga makasarasarag iti bunga kanya tayo. Ket iti bunga kakabsat minsan nga maipakpakita tayo iti Dios dagiti na alsem. Wenno haan kakabsat nga makaayo iti Dios. Amen kakabsat. Taadapay lang minsan kakabsat dagiti kanya tayo
hantay pa nga naisukob buo iti biyag ta iti Dios. Amen kakabsat. Amok nga tunggal may sa kanya tayo agree tayo ditoy. Iso nga iti may sa kakabsat nga nakitak ditoy no apay nga haan nga rumangrang ay iti bukod tayo nga kararwa kakabsat. Iti may sa kakabsat nga makagapo. Diti kunana diti kakabsat verse 88. Di ba kunana diti kakabsat? Ket idi sumungbat ket kinunana ken kwa na apo bayang paylaeng ti daytoy nga tawen aging gana ti kalyak. Kakabsat no apay nga iti Dios kalkalyan na tayo. Kayat na tayo nga kalyan. Natangken tayo gaming kakabsat. Haantay kakabsat nga natangken iti puso tayo. Kadagiti panagtanggap tayo kadagiti saso iti Dios. Ta iti makagapo kakabsat no apay nga maibagak nga daytoy iti rason wenno makagapo kakabsat no apay nga hangarumangrang ay iti kararwa tayo. Kakabsat addapay lang kanya tayo daji nakatado pa lang kakabsat daji kayat iti sarili tayo. Aminin tayo kakabsat daji wenno saan agpayso kakabsat daji. Uray siya kakabsat, uray kanya tayo amin ditoy. Addapay lang kakabsat daji banbanag nakasla kayat tayo nga gunuden. Minsan nga kakabsat kadagiti ambisyon tayo, dagiti pangarap tayo iti biyag, kadagiti future kakabsat nga sangun tayo to. Kaya tayo mat kakabsat dahito gamin kakabsat iti maysa nga lapad kakabsat no apay nga hangarumangrang ay iti kararwa. Dahil masyado tayo palang kakabsat nga ayatan iti sarili tayo. Masyado tayo palang kakabsat nga dahil sarili tayo nga kayat iti sursuruton tayo. Iso nga minsan no apay kakabsat iti Diyos hanatay minsan masarsarakan iti bunga, hanatay nga masarsarakan iti bunga iti Dios. Gapu kakabsat daji minsan hantay nga managtanggap kadagiti saso iti Dios. Taapay kakabsat no saludsudon tayo iti sarili tayo dagiti paraan kakabsat iti Dios nga pangipapaay na kadagiti sasauna kanya tayo adat iti personal meditation, dagiti kakabsat nga maaramat kanya tayo hangag kurang kakabsat iti Dios nga mangisabsabat iti kasapulan. Ngem iti problema dito'y kakabsat dahil sarili tayo. Takunana kakabsat iti Roma 8. Nabasaan tayo kakabsat dayjay. Iti sarili tayo gamin adat iti sarili ng kapanunutan. Nga madi na kayat kakabsat iti agpaituray iti Dios. Madi na kayat kakabsat iti sarili tayo kayat na kakabsat iti agpapahinga tayo lata. Awan iti obraan tayo. Iti kasto nga aramid kakabsat hanang kayat iti lasag tayo. Amen kakabsat. Iti kayat na maturog tayo sa napanbanok tayo kakabsat. Amen. Iti kayat na dahi panglaman amin dahi pangarap iti lubong kadagiti panbanag kakabsat nga pabor na tayo tentilasag dahi tayo kayat na ngumiti kasto kakabsat nga aramid handa nga bagay ayatan. Iso nga iti makagapo nga rod no apay kakabsat nga hangarumangrang ay iti kararwata iti sarili tayo. Dagiti kayat kakabsat iti sarili tayo nga hantay nga totally kakabsat nga maisuksuko kakabsat iti Dios. Iso nga iti paraan iti Dios kakabsat kunana dito'y kalyan tanatangken tayo kalkalyan na tayo iti Apo. Kayat na tayo nga kalyan iti Dios. Takayat na kakabsat nga bayat nga kalkalyan na tayo dahi lumukluk nang tayo. Taagbaling namin kakabsat nga useless iti sasao iti Dios ure no nakalaleng jimang sir kanyam. Ure no nakasirsilid kakabsat jimang sir kanyam. Nung natangken ka nga mga accept kakabsat dahi sasao iti Dios iti biyag mo. Kasla ka lang dahi bato nga no buyatam kakabsat iti danom agpating kakabsat hangag sagupsat dahi nga danom kanya na kasjimot kakabsat kanya tayo no apay minsan gaming kakabsat hanga agpenetrate dahi sasaw iti Diyos kanya tayo kakabsat gapu iti sarili tayo hanang aksepon dahi kaya iti sarili tayo tamadi na nga kakabsat iti paidalan iti saw iti Diyos dayta iti sarili tayo. Iso nga iti kayat ko kakabsat nga punton ditoy dahi maisuko tayo kung makakabsat iti biyag tayo totally iti Diyos. Isong nga kakabsat nga agar aramat iti Diyos iti naduma-duma nga paraan nga pangkalkali kanya tayo. Anya kakabsat dagiti nga pangkalkali iti Diyos. Iti panangkali kakabsat nasakit dagiti nga partes tayo. Di ba kakabsat iti natangken nga daga kasapulam dita ti barreta. Di ba kakabsat igusod mo. Kat kanya ti kakabsat kas diti pampamayan iti Diyos kanya tayo. Sungor dahi ibagbaga tayo apoy tina espiritualan taapay kayat na nga paluknangen na tayo ti Apo isung adda ti problema adda minsan kakabsat dagiti didigra
nga dumdumtang kanya tayo, takayat nakakabsat nga lumuknang tayo. Agpasakop te kanya nakakabsat, isuko tayo tibiyag te kanya na ngam kakabsat tinakaladladingit, uray kakabsat nakat adu dagidjar aramidin iti Diyos kanya tayon. Resist tayo kakabsat jay, kayat nga lumuknang tayo kuma. Amen. Isu nga kanya tayo kakabsat, dahil iti may isang nga nakita. Kasi iti may kadwa kakabsat nga nga pang ko nga dahil i-share ko kakabsat hang nga dahil iti kahit ko nga punton dito. Dahil natangkan tayo gamit dahil sarili tayo. Isu nga iti kayat iti apo kakabsat bayat nga ipapaayan na tayo kalkalyan na tayo iti Diyos. Iti i-response tayo kumakakabsat dahil isuko tayo iti biyag tayo kanya na. Tawas gaming kakabsat nga iti Diyos hanga iti sarili tayo, hantay nga maisuksuko iti Diyos, si tayo iti agar-ari iti biyag tayo, si tayo iti mangiturturong kakabsat iti sarili tayo nga panunot, iti decision, iti plano kakabsat, hanga makapagtignay iti Diyos kanya tayo. Isu nga, haan kakabsat nga rumangay iti kararwa tayo. No iti sarili tayo kakabsat iti mangidra-drive, kakabsat kanya tayo, dahil pagkatao tayo, hanga idaldalan iti Diyos, serto kakabsat nga hangantay nga madanon kakabsat iti panagrang ay iti na espiritualan tayo. Tada iti kakabsat iti siit iti panagrang ay tayo, lapod iti panagrang ay tayo, dagiti kayat kakabsat iti lasag tayo. Isu nga kakabsat kanya tayo, dahil iti kuma iti masursuro tayo. Tahang kakabsat nga ma-instant nga maikat dahito bayat kakabsat iti na espiritualan tayo nga journey, adda kakabsat dahito ngam dahil kuma masursuro tayo kakabsat, nga bayat nga ikan na tayo kakabsat iti pagkakataon iti Diyos, dagiti pagteng kakabsat nga ipapa iti Diyos kanya tayo, nga pangpaluknang na kanya tayo kakabsat sumuko tayo kumating ni Apo. Tano hanggat kakabsat nga sumuko iti Diyos, dagiti panagrang ay kakabsat nga adalin tayo, antay kakabsat nga matanunan. Antay kakabsat nga rumang ay tina espiritualan, no ti sarili tayo, ti ari kanya tayo. Siguro kakabsat dahil lang sa aduping kakabsat tayo sa kaya tayo sa marami. Imbag nga magang kada tayo aning kakabsat, itinakmat nga iambag kakabsat yan, di pagkadalan tayo. Adi na talakay ni Brother Emil kakabsat. Kustula unay di agkali. Katsak magkakabsat kat ikatun tayo di bato. Namingkat nagado ti bato. Bato iti puso tayo. Di ikong hako na ni Brother Emil na tayo kakabsat kat nakapay nga hangag penetrate dagiti dingdinggan tayo. Nakapay nga hantay may aplikar. Ngamin kakabsat nagato palang iti desire ngamin iti puso kayong panunod tayo. Di desire tayo nga gurnong. Desire tayo nga bumaknang. Agi nagado iti kaya parang namin iti tao kakabsat DJ ang gurnong iti kwarta kasi kakabsat pag ambisyon nga adu ti mabuntod na dito lubong ket agpatingga ket dapat DJ gayan kakabsat ket ikadun tay DJ adi batu DJ mabalin nga makalakpit kakabsat iti rarangay tayo gamin kakabsat ket araramiden no adu gamin iti batu palang iti puso tay kakabsat aramidan na ilang part-time iti agbenod iti sasaw iti apo. Iti full-time nuhan kakabsat kat iti lubong. Ken iti may sapay kakabsat nga nakita kat aday paghinto, tas di pagpabaya, ken paglingon. Kanay iti nga dadalo na iti kakabsat nga mabalin nga lakpit iti irarang ay tayo. Nung kami na adidindindin tayo tayo bigat kakabsat sa DJ, nung nag-business kagaya mo, nung nagpatakdal ka iti business mo. Ito kaya nga mahinto DJ kakabsat kasi nagpabaya ka. Kasi naggayam iti kararwa kakabsat, dapat gayam hantay agpabaya. Mas gayam nga ilaanan tayo iti oras, mas ladeti kakabsat, lipas sigimong tayo, tapos gadal tayo manuin. Adi agurnong tayo nga agurnong iti pigsa iti sa iti apo tamno na dati pigsa tayo no dumteng dagiti paspasama ko no dagiti ipalubos iti apo kada tayo ken iti may sapay kakabsat ket kapay gayam kakabsat di asawa ni Lot amo tayo magdi kakabsat iso nga lalaptedan na kabsat iti rarang ay na kasi adi lalaptedan ti irarang ay di kararwana di panakasalakan ti kararwana gamin ka kabsat lumningon iso na
iso gayam DJ dapat gayam kakabsat nga ikatun tayo DJ luminglingon dagiti natalikutan tayo gayam nga banbanagan kakabsat so nga kakabsat DJ desar ko idi nga abroad adi hamgayam nga taltalyawan di ko na pa ni brother Alex kakabsat nga ikatun gamin dagiti picture mo kanana kakabsat picture mo ita cellphone mo tanong mapanurot mo dagiti nga luglugan ka nagpicturam kasla makuaman DJ Rick namon nga mapag-agsubli ka siya kakabsat dagiti gaya mga hantay gaya mga lingunon dagiti gayang kakabsat kaya iti may sabi kakabsat kit hantay gamin makipagtrabaho iti apo kit agadalan tayo kakabsat dapat gayang iti ang pamati gayang kakabsat kit makipag-ubra ka matlang ken ni apo tap nang iti kasta rumang ay ka kano mimisalang gayang tayo gubra kakabsat na rigat dapat makipagsinulong ka matlang ken apo di lang kakabsatin nak may share kaya wala magana pod nang siya kakabsat iti basket nga nakita kakabsat nga may inayon po iti subject tayo nga dagiti makalapel iti paragraph ay iti karalwa. Yung ko na nakita kakabsat kat adi DJ Jeremiah 17:5 nga kunan adi kabsat adi maragpingpingder tayo iti sabali nga tao. Pada tayo nga tao nuhan kat dagiti agidi adda tilawlaw tayo nga adi gayam kakabsat nga ang panagtingting din tayo ti sa bali nga tao imbes nga iti Diyos kakabsat iso ti mangiyad adayo kanya tayo kanya na kat gamin kakabsat ado agidi nakikita kon nga nagagayam mi kabagyan mi nga gapo iti utang nga loob ti sa bali kakabsat adda iti naawat dan nga sasawi ti Diyoson ngem gapo kakabsat ta adda iti utang na loob da iti sa bali nga tao kasla no kung maitaon ko mga adda ti panagiinada nga kakasi kakabsat handa makaumumay gamin kakabsat adda ti may promesa da ijay nga na naggautangan ti loob da tagidi mas duduma kakabsat aji business da handa nga no ag-business ka gamin kakabsat kasla di ko na niyang kelta tayo nga nag-business ka katahan mo dapat kasla no kayat mo nga rumangayhan mo nga baybayan kat ito'y kakabsat na adadalan tayo nga haan ka makapagserbi iti duwa nga di Diyosen kat adda iti biyag mo ito'y lubong kaya adda iti biyag mo iti nainlangitan kat no awan kanya tayo aji sirib kakabsat nga aga po iti Diyos hantay mapanunot no anya sin na importante kat iti kakabsat nga naawatan tayo nga ti kapapatyan nga intayo ko mga sangwan kat aji biyag nga intay masakbayan aji biyag nga agnanayon gawin kakabsat no hantayo nga nasirib kakabsat nga tinanunot dagito nga banbanag no hantay yung nasirib nga pilyon no anya tinapatpatag kakabsat ti kasukat na kakabsat kat aji tuok mat nga agnanayon ken may sapay nga nakita kakabsat nga makalaplapod kat aji awanan iti kontento kasla aji yun kakabsat iji kasla ni Marta iji lukas tayo amin itipigsa tayo kakabsat nga itatag kumaiti apo kanya tayo nga mapanagad-adal kakabsat kat haan nga iso ti pakararamatan nan madikatan kakabsat adi paragparang ay iti biyag tayo dito'y lobo nga amo tayo magkakabsat no na pagtungpalan na ang subli iti tapo kat kung nanay di dyan 6:27 kakabsat di kayo humagbanlog iti taroon nga madadael no handa gidi taraon nga awan ka paypayan na madikat agbanlog tayo adi taraon iti spiritualan tayo kung mga kabibiyag ta iso iti agnanayon ken last kakabsat nga nakakita kat adi labis nga panagayat ti sarili so nanay ti Marcos 8 verse 35 kakabsat
ti mangipatay iti biyag na ket mapukaw to. Amo tayo kakabsat iti step nga saon iti mapukaw to. Mayaday maputol to ajay relasyon nga kayat ko maiti apong nga ajay relasyon nga isulang iti way tapno maabot tayo ajay kayat iti apong nga pagka nga mapili tayo ajay may isang paraan nga kabsat tapno agbalin tayo nga mapili iti Dios. Aji no ayatan tayo gamin si sarili tayo gamin kakabsat. Amo tayo nga kasla TV ibiruan tayo kat aji comfort na ata biyag tayo. Aji comfort na ata sarili tayo. Kat amo tayo kakabsat nga isipan tintinlag na iti sa iti Dios. Kat han tayo nga mapadasan bejay ditoy. Tayo gamin kakabsat kuna na iti Biblia nga iti pod no nga namati kanya kat haan nga ay agbyag nga tagabo. Si biyag si tagabo kakabsat mamati na haan nga alisto. Haan nga nalakak. Haan nga nalakak nga baklayan kakabsat. Ito no dit ata kakabsat. Kasla ko na kabsat tayo tayo nga kasapulan nga dati talikodan tayo. Kat may isa nga kaya kasapulan nga talikodan tayo kat ajay bagi tayo. Gamin kakabsat, iti nagbalin nga nature, iti biyag tayo, iti lobo kakabsat kat haan nga map na. Kasladi ko naksatay. Nakatado iti kayat na afteran, iti lobo. Ngahan na mapanunod kakabsat, nga adi nga bubraan na kakabsat kat awan tumat lang ti pagtungpalan na. Agbatin tumat lang iti daga. Gamin kakabsat, mamin ano lang iti Diyos nga mangbawi kaday ka nga bulot sa iyong abiyag. Katay di lang masya. Iti Diyos kakabsat ken iti tunggal may sa kanya tayo no apay nagsakripisyo tayo ken ikikantay kakabsat iti gundaway wenno lalaanan tayo iti pagkakataon iti kastay nga panagadal ket ambok ken naawatan tayo di idi na minsan ngayon tayo nga inadal, di pa nagrang ay ti kararwa, di talkalikaguman tayo. Tamo tayo kakabsat nga di lang, nga rod adalan tayo, mapilin to, iti karapat dapat nga may kari, iti pagarian, iti apo. No kasano kakabsat, iti tarigagay tayo nga, agbalin nga mapili, wano, may kari kakabsat, iti pagarian, iti apo. Kas jemot, iti kaado, iti kasla baliti nga mangigaw-gawid yan ti kararwa tayo nga kayat iti Diyos nga rumangay. Kasi itong aras kakabsat dita iti nga adalin. Iti di makalapod. Kakabsat iti isusurot ka ni Kristo amo tayo adda iti isakripisyo tayo. Ta iti kondisyon kakabsat iti panang surot ka ni Kristo amo tayo kakabsat nga adda kakabsat iti ibati tayo ket adda iti sangwen tayo. Nga may sa kakabsat nga nakita ken naawatak no apay gayam nga malakpudan iti panagrang ay iti kararwa kas naibaga digiti kakabsat ti tatay kaya't ko lang kakabsat nga ulitin ken ilawag iti tunggal may sa kanya tayo wen kakabsat ta iti mas nga napatpateg nga minsan ket DJ wenno iti mas ay ayatan tayo ket DJ biag tayo iti laman wenno physical iti bukod tayo man wenno iti pamilya tayo. Agri kakabsat. Isu nga no apay kakabsat nga haan nga rumang ay iti kararwa. Kagamin kakabsat kuna na iti Roma chapter 8 verse 13. No anya iti di dinapatpatid kanya tayo isu iti rumang ay. Ket no isnyamot iti baybayan tayo automatic kakabsat isumot iti bumaba. Isu nga kakabsat ita tayo gayam nga mapanagnekan ken makita no anya talaga iti napatpatid kanya tayo. Into no kakabsat dagijay adda dagijay mapadasan tayo. Into no kakabsat adda dagijay madalanan tayo. Ket ita ngano apay kakabsat hanga makarangay. Example lang nga kakabsat no apay minsan nga malapdan tayo kadagiti panagadal anya kadi kakabsat minsan ag conflict di schedule tayo. Schedule iti pamilya tayo. Di responsibilidad iti pamilya tayo. Amen. Isu nga DJ kakabsat iti may sagayam nga makagapu. DJ kakabsat minsan mas napatpatid ken mas ay ayatan tayo pa lang iti
laman tayo wenno iti pamilya tayo. Dayjay kakabsat iti maysa nga makagapu. Kadijay kakabsat nagsasarunong intay nga inadal nga parabola, Matthew chapter 22, Matthew chapter 24, Lucas chapter 14. Kakabsat may sa dijay nga kang runaan nga lapud kadagiti na awis. Gapu iti mahal sa buhay. Iti pag-ibig, iti laman nga na-share tatay dagiti kakabsat tayo. No apayhan nga natugon. Kas jimat lang gayam kakabsat. Kat kunana pay dito yung Biblia, Roma chapter 10 verse 3, no iti kayat tay kakabsat nga suruton ken itakder dejik bukod tayo nga paganurutan ken bukod tayo nga pagayatan ni kaanuman hantay nga masurot, hantay nga agpasakop yan ti pagayatan iti Dios. Ta iti pagayatan iti Dios kakabsat tamo tayo kontra yan ti pagayatan tayo. Kat no napatpatid kakabsat DJ palang bagi tayo wenno DJ ay ayaton tayo nga haan nga iti kararwa tayo automatic kakabsat ti sakripisyo tayo DJ para yan ti kararwa tayo. Isu nga no apay kakabsat agbalin nga lapud. Yan ti panagrang ay ti kararwa. Sa apay kakabsat. Kasano nga may tayo DJ taraon iti kararwa tayo. Kat iti mo sinango tayo kat DJ para yan sila sa akin. Amen. DJ kakabsat iti maysa. May kadwa lang DJ kakabsat. May sapay nga makagapon nakitak dito dyan ti Hukom chapter 7 verses 1 aging gana iti verse 7. Epekto mo't dito kakabsat iti panagayak tayo gamin iti bagi tayo. Agbalin no kakabsat nga iti lapod tayo no tapno rumang ay iti kararwa tayo di buteng dagiti mapadasan tayo. Iti pannagnatay iti dalan iti Dios. Di buteng kakabsat kadagiti mapadasan. Daytoy pay iti mabalin nga lapod. Tapno rumang ay iti kararwa. Amo tay kakabsat nga adu dagiti malasatan tayo iti pannagnatay iti dalan ni Kristo. Kat kakabsat no dagijay iti makita tayo kat isu kakabsat iti agturay kanya tayo kat haan nga digiji sa uken kari iti apo di maaramidan iti apo. Iji kakabsat nga malappudan tayo nga sumulong. Kasla kakabsat di nangyari pay. Dijay nga istorya nga kunak nga ruden nga di ba kakabsat nagawis ni Gideon iti mapan makigubat. Ngem kunana jay gapu iti buteng dagiti naawis kunana jay kakabsat handa nga nagtuloy. Kas dimot gayam kanya ti kakabsat ket nagadu digiji mabalin nga pagbutngan tayo. Nagadu digiji pagbutbutngan kakabsat iti namati. Isu nga no apay diji panagrang ay kakabsat iti kararwa nga dijay puma iti wagas iti apo nga ipapadas na dagijay taplon mapadakkel diji pamati wenno kakabsat rumang ay diji kararwa ngem gapu nga rod tamas agturay kakabsat diji buteng amak panagduadwa diji kakabsat nga malakbudan diji panagrang ay iti kararwa. Isu nga kakabsat diji ket agbalin no ka nga epekto iti gapu gaminta iti ay ayaten kakabsat ket diji bagi wenno diji lasag haan kakabsat nga diji kararwa. Automatic gamin no kakabsat nga no napatpatid kanyam halimbawa kakabsat no adda iti manglapod kanyam gapu nga rod ta madim kayat iti masaktan isu nga iti surutom no ka mabuteng kayan ti mangublag kanyam yan ti manglapod kanyam yan ti mabalin nga mangidadanes kanyam mangpawil kanyam nga sumurot iti pagayakan iti apo isu nga kakabsat imbes nga rumang ay diji kararwa haan nga mapasamak dayjay isu nga kakabsat dayjay iti may sapay nga nakitak ket ammo kakabsat nga iti tunggal may sa kanya tayo adu iti mabalintay kakabsat nga may sungbat ditoy individually ken kasamutin kakabsat babaen kadagiti intay nga mabasbasa ken intay nga panagadadal ket iti kayat kuma iti apo kakabsat dagitoy iti intay nga pagbaligyan ket mapasamak lang dayjay gayam kakabsat no iti mas kuman agbalin nga napatpatid kanya tayon ket DJ ko na iti Marcos chapter 8 nga inshare tatay ti kabsat tayo 34 aging gana kakabsat iti 36 DJ sao kakabsat iti Diosen wenno ni Kristo ken iti saunan iti agbalin nga napatid kanya tayo tapnon kakabsat DJ kararwa tayo met iti agbalin no ka nga napatid ket haan kakabsat kaya tayo no kan nga isakripisyo daytoy nakinuran kakabsat nga kinatao tayo. Amen? Madida kakabsat. Katatao tayo. Nanggagantay tayo kabsat, inadal tayo chapel kabsat, nga si tayo amin tayo kabsat, nga sumursurot iti Diyos na tawag tayo. Si tayo kabsat amin nga anak iti Diyos kit tinawag na tayo. Ngam gayam kabsat, nakita tayo kabsat, nga hanlang nga nagbalin nga natawag tayo, hanlang kabsat nga nagbalin nga
Aji panakatawag tayo ket okay ajin. No di ket kabsat tiket iti Dios. Aji rumang ay tayo. Aji mapalago tayo kabsat aji na spiritualan nga biag tayo. Tetay ta kabsat iti gutugutan iti Dios nga abot tayo. Ket kabsat makita tayo nunya ti katangian wenno may isa nga klase iti napalago kabsat wenno nalumi iti na spiritual nga biag na. Dita kabsat ajay han nga makutin, han kabsat nga duren niya ti uray kabsat dagiti mapadpadasan na kas nasakit dagiti mapadpadasan na kabsat kontra di lasag na kasan kabsat nga magaraw wenno umatras bay. Iti bingay kumat kabsat wenno naalak mo dito nga topic tayo. Aji gamin kabsat no apay nga rason nga han nga lumaglago kabsat aji ni spiritualan nga biag tayo. Aji kabsat minsan hantay ket aji proseso iti Dios. Nga kaya't na ngay padalan kada tayo kasta kabsat tinagado nga Kristiyano. Nga kaya't da kabsat ti rumangay kaya't da lumago kabsat ngem di da kayat aji proseso. Ket iti Dios kabsat aji proseso nga kaya't na ngay padalan kada tiket na sakit. Ket dita kabsat iti nagado nga Kristiyano ket ay ayawan da wenno madida kabsat. Tana sakit wenno kontra ti lasagda iti proseso kabsat iti Dios. Awan duman na kabsat dagiti Israelita kabsat nga bago kabsat nga tinawag iti Josuda simula kabsat iti Egypto nakayat ko makabsat iti Dios nga makadanon da iti promised land nga maapay kabsat nga handa nakadanon kaya't da kabsat aji paginanaan nga maji pagnaan kabsat handa kayat ket no apay kabsat nga napasag da nga kunana ti kunana kabsat ti 1 Corinthians 10 verse 10 nga nagtantan na butob da kabsat nga madida kayat di pagnaan ngem kayat ta di kabsat kayat da makadanon di paginanaan nga maji pagnaan inaramid met lang kabsat inaramid iti Dios amin nga pamamaraan tapno kasta DJ kumakayat na nga makpakadanunan da nga madanon da nga maji pamamaraan iti Dios kabsat madidalat ta. No apay kabsat nga napasag daw no natay da kung kunana di kabsat. Iji kabsat nga madida kabsat na dijay pangidalanan wenno pagnan iti Dios amo ti kabsat nangidalanan iti Dios kadakwada tapnon ko madiji piagda nga makadanon di kanaan. Ket iji ko makabsat nga nalintag wenno kayat ko makaayo ko may iti Dios. Nga aji kayat da kabsat iti suruten daw wenno kayat da ko may iti masurot. Ket aji kabsat proseso iti Dios nga pangipagnan ko makadakwada nga kaya't na nga aji biag dakit lumago kumamot ngem kabsat aji handa nga kayat aji pangipagnan iti Dios no diket kabsat aji kayat da iti sursuruten da nga kas naman minsan kada tayo kabsat nga iti panagsurot tayo maditay kumakabsat aji pangipagpagnan iti Dios kada tayo nga nasakit kabsat mangsupil iti lasag tayo handay minsan kabsat ket agiji ipalasat kada tayo iti Dios minsan kabsat ket agreklamo tayo nga agquestion tayo iti Dios apen kanain met lang nga kastoyen damanen iti panubukan rigat manen minsan kabsat agquestion tayo nga adi kan nga pangipagpagnaan kada tayo iti Dios iti kabsat nga adi kan ti proseso no apay nga pagpagnatay nga magtayjay iti di kabsat nga kaya't na nga lumago tayo kaya't na kabsat nga rumangay na spiritual nga kinatao tayo ket no kayang kabsat kaya't wenno gutugutan ito munggal may sakada tayo nga rumangay kabsat iti na spiritual nga kabibiyag tayo iti di kayang kabsat nga kailangan dagiti proseso wenno kaya't iti Dios nga pangidalanan na tayo iti di kabsat nga kailangan nga dalanan tayo wenno pagnan tayo kabsat iti last kabsat nga nakita na isirin kabsat tayo daytoy aji kabsat sarili nga pagayatan pa lang kada tayo aji pa lang kabsat agbibiyag tayo pa lang kanya aji sarili tayo nga kayat dagiti kayat tayo pa lang kabsat masursurot dagiti pa lang kabsat aji kahit nga marami titibiyag tayo, iso parang kabsat iti, minsan agar-ari kada tayo, hantri kabsat nga naisuko.
Ket DJ kabsat kailangan nga no kaya tayo iti lumagaw no rumang ay tin espiritualan kailangan kabsat dagita ket may suko tayo ket DJ kabsat nga no lumagaw tayo may satay kabsat nga mapili ket may satay mat kabsat nga pilyon iti Dios ken makipag diyan iti pagarian na siguro kabsat agi lagi may isip ket may kita iti Nayunan tayo latan. Uno, lawagan tayo kay kakabsat. Tapno, iti may isang nga banag na nalawag tayo magkalabsat nga, maaramid din, maipatungpal. Ating adalon tayo kakabsat nga panagrangay. No utubon tayo kakabsat hanggat awan iti rumangay, awan iti agbunga. Na awan ti agbunga, awan ti maapit. Kanya tayo nga Kristiyano, sayang lang no kano na imula na tayo ni Apo iti uneg ti ubasan na iglesia no hantay met lang rumangay. Gusto mo masapol ka di kakabsat nga rumangay tayo. Tako na iti 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Takatulungan na kam ti Dios, da kayo ti talunan ti Dios, da tayo kakabsat talunan na tayo ni Apo. Da kayo iti balayen ti Apo, iti Dios ko na. No talunan, iti Dios talaga mangnamnama kakabsat. Mangnamnama iso na nga rumangay. Iti kararwa tayo. Tapno apitan na tayo kasi kung nakarutag tayo. Ure kaya ti apong apitan na tayo to. Taipan na tayo to di kamalig na. Di pagarian na. Nakamot nga rin mga iti kararwa tayo. Iso nga nagpatag na iti may isa nga Kristiyano kakabsat. Di jay amon tayo dagi banag na hangamang parangay. Kasi no hanggat hangarumangay. Kayat man ti apong apitan na tayo. Ure da tayo kakabsat. Tamo kalikaguman di may salakan. Ure kasunod ayat tayo. No haantay nga masiputan. No haantay nga matakwat. Digilapod, iti panagrang ay tayo kakabsat, kat hantay nga masolusyonan, sayang lang nga naimula na tayo kunak na rod, iti Diyos, iti unag ti ubasan na, hantay mat lang nga maapit, hantay mat lang nga maisalakan. Iso nga, iti Diyos kakabsat, ada iti inismisyonin na tayo talaga iti Apo, dagita amin paras tayo kakabsat, proseso iti Apo daga, nga iti misyon iti Apo, rumangay tayo, tapno maapit na tayo iti Diyos. Namamoy kakabsat ni Satanas mat adamat misyon na. Habang iti Apo, aramidin na amin nga paraan. Kasla di parabol nga nang nagtitatay. Aramidin iti Diyos ti amin nga paraan, isakritisyo nga ti bagi na kakabsat eh. Kasi awanan ti makita na nga namnama iti sa nga lubungan. Iso nga napan ni Kristo. Anya kag kakabsat nga napan ni Kristo. Amunan kakabsat, awang pag-asa tayo. Anya ti kunan ti Efeso. Nasubyanan tayo chapter 2, basaan tayo malipod verse 1, hingga na last. Nagbiag tayo kakabsat nga awanan tayo ti Diyos. Nagbiag tayo nga awan tinamnama tayo. Namnapan lang kakabsat ni Kristo, inalaw na tayo lang. Gapo kakabsat kadata may isang nga kararawa tayo. Isang arga ko na natimbaga ni Pablo, katulungan na tayo ti Diyos. Ni baga nang katulungan, di proseso ti Apo makitag sinulong tayo. So kaya tayo lang kakabsat na may sana tayo nga apitan iti Diyos. Ulitin kakabsat. No iti Diyos, adda ti misyon na nga mang parang ay iti kararwa tayo, aramidin ng aming kakabsat, iti Apo para iti kararwa tayo, tapno rumang ay tayo lang. Ni Satanas mo't kakabsat, adamot misyon na. Adda kakabsat iti termino, nga gamitin iti secular, di ko na nga diversionary tactic. Adda iti maysa ko mga problema. No kaya't mo nga ibaling, iti attention, focus ti tao, kanay may isa nga banag, agaramid ka iti paraan. Kasla kumbaga i-divert mo. Kasla kakabsat iti gobyerno. Kas pangarigan ko nga, ada ko nga iti problema, iti administrasyon nga lutlutas da. No kaya't nakontraan iti oposisyon, agaramid da iti agipataod da. Dagi problema, tapos numapan iti baling iti tao. Nalay kakabsat, kasi ni Satan. Kaya't na malakpodan di panagrangay, kasi nga po, iti misyon na kanya, tayo rumangay. Tagtan, ada dagi diversionary tactics na nga takmahan di matutukan di pa nagrangay agi pataod ni Satanas dagi di pakaipanan pakai-divertan pakaialatiwan iti focus kan attention tayo tapno di pa nagrangay malappodan naala tay kakabsat di word namin lapod di tisod di bangen di mangiluod di mangibayag di proseso ti Dios ket trabaho ni Satan tagtang kakabsat iti nakita kung may isang instrument iti kalaban awan sa bali di na naibaga ati amin ati bagi talaga ati lasag dati nga talaga kakabsat ti kadadakalan nga tisod ti panagrangay di masyado nga panagayat iti bagi
Deji kakabsat iti nakita. Dati iti may isa nga kapipigsaan nga lapod. Isunod lang ako na natilok 9:23. Nga, no kayat tayo sumurot iti apo. Kat iti susurot tayo, kayat tayo nga romang ay, ingga na nga makapagbunga tayo, ingga na nga magunod tayo pan nakaisalakan. Anya ti umuna nga proseso? Adi pang laksid. Iti bagi, apay nga deji iti kauunaan. Amo iti Diyos, nga iti kauunaan, nga lapod, iti panagrang, ay iti may isa kakabsat nga tao, on sa bali atalasag na. Kat no, ayatan tayo deta ti kabalubal, iti proseso iti Diyos. Deta iti mang kompetensya ka DJ, kaya't iti ako nga parang ayin nga kararwa tayo deta lasag. Di masyado nga panagayat. Adi namin word kakabsat nga panagayat, alak di positive side. Kuna ni Cristo dyan ti John chapter 14, at ako na nagsiyan, ay ayatan da, tong pala nyo ti bilbilin ko. So ti ayat nga rod kakabsat, to love is to obey, to love is to submit. DJ ayat, DJ iso iti pagpatagabuam. DJ ayat. No ayat ko makakabsat nga DJ literal nga ayat. Adi pakamartir, adi martir nga akong Canada nga bugbog lang ro ti asawa nan. Lantaran pa nga lulukon ti asawa nan, apay nga manat natili, apay nga agpakpakamartir. Apay nga agpakpatagabulat ta. DJ ayat. So DJ panagayat ko na iti bagi. Dati kakabsat, kaya't kung maawatan tayo datoy DJ panagayat ti bagi kasi baka haantay nga maawatan nga anya nga ruden bebe antay latan iti pamilya tayo. Mabali nga kasi pagkaawat tayo. Antay nga ron nga aramidin DJ responsibilidad tayo bilang anak. Dati kakabsat tikat ko maawatan tayo panagayat iti bagi. DJ sa dimang tagapo kanyam. Di haan mo nga, kaya nga, haan mo nga maipagusto. Di kayat na. Iti Diyos kakabsat, adda iti kwa na kakabsat adda iti rukod iti Diyos. Adda mabasa tayo iti Roma chapter, nakaisuratan nanday dyan. Nga iti Diyos adda rukod na, 1 Corinthians 10:13, basaan tayo tulatan. Adda di rukod iti Diyos. So adda di pamalubos iti apo. Adda di limitation nga kayat namat nga pangugor tayo, iti lasag tayo. Iti pamilya tayo, iti panangaramid tayo, iti responsibilidad na. Pero haan tayo kakabsat nga lumampas ka di girukod iti Diyos. Sa iti pagtunagan na no kakabsat na lumampas tayo, ayat no kaadayin. Iso ti pagpatagabwang, iso ti kakabsat, iso ti surusuruto mo, iso ti pagpaspasagmitam, di nga hindi ayat kakabsat Oh. Nanya ti baga ti pamilya, misulat at surusuruto mo. Di ayat. Amen. Di haan mo nga kaya nga maipaay. Di kayat na, di ayat kakabsat. So di iti may isang nga lapod. Patan ka sa nung agbaling nga lapod. Di masyadong nga ayatan iti bagim nga hamo kayat ti masaktan, hamo kayat nga mauyaw iti pamilya, hamo kayat nga ititingin ti sa bali nga tao, ket nababa, hamo kayat iti mapabainan, hamo kayat iti agpakumbaba. Kasanong agbalbaling nga lapod adi kakabsat. Bigyan mo kayat nga maibaba, uno masaktan, iti bagim. Kasanong agbalin kakabsat nga lapod. At ang kakabsat iti istorya, iti Matthew chapter 6. Si verse 21 kakabsat hingga na 23. Istorya na ati kakabsat kit di bagbaga ni Kristo di masapol nga mapadasan na nga rigat ken tuok. Tapos di ba kuna ni Pedro kakabsat at imbaga ni Pedro story nga ako kaasyang tabagim. Adi pa nagayat kakabsat adi iti lasag. Uri ka ano man saan ko mga maarap sa tayo ko. Kuna ni Pedro. Kuna ni Jesus kanya na sumango ni Jesus kanya na kunanakin ni Pedro. Umanaw ka iti sangwanak satanas. Apay satanas kakabsat timbaga ni Jesus. Samantalang ni Pedro ajay. Ang mga ni satanas kakabsat. Anya di maawatan tayo. Wunta ni satanas kakabsat di iti mentality na nga iti kayat na nga kasyang tabagi. Haan na nga kayat di kayat ni apo nga rumangay. Di kararuwa. Narati kakabsat sabi baga ni satanas. Sika iti pakaitib kulak. Sulakped. Di masyado tayo kakabsat nga ayaten. Di bagi. Di data iti ikan kanawa tayo. Data kakabsat di iyon una tayo. Di nanglog tayo tayo. Nga no kasapulan nga dapat pakanin ko makakabsat. Pero gapo tayo ayatem ti bagim ay ayatem ti pamilya mamukayat kakabsat nga agregat da hamukayat hamo matiis nga baggoong
luyot lang ti kananda. Amen. So, di masyado nga pa ng kaasi ka, di physical. No, kaya baling nga lang pagtirarang ay kakabsat. Matunday di pa nagrang ay kakabsat. Bakit amo yung kakabsat, hindi yung ipalubos na kakabsat, di pa nagsuok, di lasak eh. Hindi ako di kakabsat, kaya't nga rumang ay di kararwa. Kasi no si rumang ay kakabsat, di lasak, hana nga mabarang ay di kararwa. Isong ano, apay nga dapat, di lasag, iti kwa, di lasag, iti maibaba. No, apay minsan ipalubos si ako ajay. Isong ano, hindi maawatan, di kakabsat, idamot, pimpiman dapay, kakabsat, amo yung mentality gaya ni Satan ajay. Adi minsan ibagbagatay nga po, kaasin mo talaga anak ko, kaasin mo talaga ako ajay. Kayat na parang kain di kararawa. Iso nga ulitin, ginaibang di bakagan, idi Isaiah chapter 53, isumat lang nga nagragsakan ni Apo, ni Jehovah, idi nagrigat yung anak na, taapay, at kakabsat iti rumangay no kadyo unag, nga di mo ti kayat iti Diyos, nga tuladin tayo bilang namati. So nga di kakabsat, ninayon ako lang adi na ibagat ti kakabsat, pero halos na ibagada amin. Pudno adi kakabsat ti kaunaan nga talaga nga lakpod, adi bagi. Tan kakabsat ti may sak at ti inay. Adi kakabsat, kuna na nga, adihan tayo nga kaya nga ibatan. Ken italap dagiti napapatag nga banag kanya tayo. May sapay adi kakabsat. Siguro na ako adamot itayen na baga dagiti kakabsat tayo. Dagiti banag kakabsat nga napapatag. Dagiti pa iti may isa kakabsat nga mangibayag iti proseso iti apo kanya tayo. Nuhan tayo nga kitaan nga hanga napatag adayen. Handi ko sa nagbatan. Gayang, nagiging napatid ka niya, kas laki na Apostol Pablo Filipos, ay di panunutong di maitid na. Anya di pinanunot ni Apostol Pablo Filipos chapter 3, kakabsat 7 to 8, pinanunot na nga rugit, pinanunot na kakabsat nga, di kumang dadaol ka, di dadakkel ti kararwana, ito nga api na kaya ng ibatan. So, kas di gayang kakabsat, kas pangarigan anya ka tinapatid ka niya tayo, minsan di ugali tayo kakabsat nga kayat tayo nagpatid. Nga mahanggat hamo panunutin kakabsat, nga dayta nga ugaling makaykayan, ay kayat mo nagnervyos, kayat mo iti, ay ti, pupong to, kayat mo iti magpaspasuron iti padang nga tao, kayat mo kakabsat, ay ugaling nga, hamo pagpagunyan di tao, nga umabasol na kanya. Amen. Dagi kayat, kas lang maragragsakan, ba di lasag mo nga mga raramit kakabsat, nga mahanggat hamo nga panunutin di nga dadadaulin na di ulit nga kararwa, mahamoy batan. Iso nga kakabsat, ijay Jeremias kakabsat chapter 15, 19, kuna ni Jehovah kan ni Jeremias, paglasinam ko na dagijay napatag ken awan patag na. Kasi no, nahaan mo nga napatag, kakabsat ikutang mo ka. Sinay sa tingin ba kakabsat, ibatang ken ito, talap mo ken ni Apo. Kasi nakantay, abiyag kakabsat, iti parang nalitek sa akong pamati, digidibing by faith. Kasi abiyag kakabsat, ijay, nalitek mo naman kayo iti pamati. Ang mukay agad kakabsat, na iti mga iti Christine. So, iti last verse kong kakabsat. Mga kapatay nagituyen. Adi ko na nalat ng chapter 8:47. Talaga nga binuribo. Marcos 8. Wala na kakabsat ito eh. Kat mo ti matang, ti makaitenten ka, iti pakaitenten ka. Wala mo na nakakabsat. Ay, Marcos gaya, Marcos chapter 9 verse. Kat mo ti matang, ti makaitenten ka, iti pakaitip kulang. Suwadam, kana sa Isaya at ken ka, iti pakarin ito. Nga may isa iti madam, yung ti adaan ka dito nga mata, kat may tapwak ka din terno, kakabsatan niya tigas na sa una to. Kasi baka baspasulan ka na pero makakay mo. Suwatong ko na spiritual. Anya tigas na sa di banag nga mangibaybayag. Di banag kakabsat na ilulukot iti tarayan tayo. Kaya malata. Pwede kakabsat nga nag-vision kayo pa eh. So, iluot na ijay. Amen? Iluot na kakabsat mangibayag. Nagiging pangarap kayo para hindi pamilya
ikaw ka nakababain ang paiso. Amen? Hindi ka sa dati kakabsat, napipili, dati may sacrifice mo. Pero makasasarap ako ni pag-aral. Ang balik na rin ka nakababain nga talaga dito eh. Lubong itidaga. Sa literal ko makakabsat, amoy titsura tayo pa. At kanya tayo sigulab. Sa yung sakripisyo na itiadal na. Damat kanya tayo kakabsat iti singkol. Yung sakripisyo na ti pag-abroad na ko, hawa na panagtaga ako na. O at lang ni Sister Maylin. Nakayat na nga. Gusto siyang kakabsat sa panunutan na yung kararuan ng abuko. At yung pamilya na. Sabi nakasacrifice. Kasi nakasiti arik na. Nakababain ka talaga. Kitang marug ka, mabain ka kayo marug-marug ka kayo makitipon si Kadwan sa tao. Amen? Nasakit ka. Yung pag-video umal ka kapsa to, nakasalitada ako maumal ka. Di ba nakababain? Nagsasi ka kapsa, nakababain na yung face of the mo. Lalo pa yung mga planet, huwag tayo nga hindi ka sila makikilala. Tapos, hindi mapangkaiti barakada mo, alam, mabalik ka. Kasi siyempre, biyawin ka kami, pastor ka mas ka eh, kung manalan naman niya. Amen? Kaya kababain, nagsunod na, hanga bali ka sumret tayo di langit. Nga, bukol tayo, awan si, may isang nga mata tayo, kasla tayo yakit, kung na niya bukol ka kakapit eh, kasla tayo yakit, wala na tayo sinako. Kaya bali ka sa, makanalan mo sa pagalian si Diyos. An-anwong di kompleto ka. May ispas mo, nakakapsat mo, nakakitikas kasi awalan, an-anwong makapsat ni Jai. Nakakabot makasir kiti pagaran ka. Ay yung kapsa kilaglag. Itakot tayo. Iniinot lang ka na nagkakapsat tayo. Tanagrigat ba't nasangsurman na kapsat ka? Kaya siya. Ako ba'y na makikitak magkamang tungtun tayo. Di pa nagdaktul ti karawak. Kaya kayo aming kakapsat. Sursuruan kayo. Samok handay kaya ngayon si Lida. Kasi pa nagsursuro ka na hindi ka magdadal. Kasi ako magdadal. Ay tapos na sursuruan. Makasano ka kapsat. Iniinot tayo. Kasi nagigay mga ibayag. Iyakin tayo sa kapsat. Ano lang mga kapsat. Kapsa, hindi naglipasan, hindi alaman tayo. Sabi di makagapu ka kapsat mo, apay ng hangarumang rangay, iti kararuwa. Amo ka kapsat na kung talmay sa kanya, relate na sinapunto na kanya, kinapot, ang pay totally nga narangay, iti kararuwa tayo. Sabi di makagapu ka kapsat, hindi pa nagrangay, iti kararuwa tayo. Sa mainitang naramig sa ito. Mabigit ka kapsat, tuloy-tuloy. Dapat pagkakataon tayo kapsat. At dapat iparawon tayong agadal. Tuloy-tuloy tayo kakapsat. Huwag tayo mag-lumang ay ganito. Bukod tayo kakapsat na karkararwa. Mangnayon ng pwede makakapsat sa Hebrew 12. Magkakapsat ang kakapsat. Hebrew 12 verse 1. Ito kakapsat. Nga dagita iti kasakulan nga rami din tayo bumakapsat sa lumang ay iti kararwa tayo. Basahin yung turatan kakapsat. I-meditate yung turatan. Naday ta kakapsat. Ito kayo sa kulong kanya tayo. Makika kayo sa kakapsat. Noon niya talaga di aramidin tayo. Dito ang hapsat hindi nagpasan di aramidin tayo. Tawagan tayo sa tumakbir tayo sa human time maning hapsat hindi Diyos hindi tayo sinunod. Dito tayo hapsat nagiting mata tayo. Diyos hindi na nailangitan kin man nagparabor unay. Ang diyaman kami ako. Dito yung hapsat na aramid ni. Di patuloy ako magrasyang kintinang Numanpay ako, nakatado dagi kilapod, di pa nagserbini kanyang, nung mamati kami ako nga dagito yung Panginoon katakan. Ang kami ako maumang, patuloy nga mangigdan ako dagiti effort mi, taroon mi dagiti kararwami. Puno ako dagito yung rumangrang ay dagiti kararwami. Dagiti palpalubos mo ako, mapagdaman ko sapay ako ta makapagpatuloy kami Lord nga makapagadal ka dagiti sasaon. Tati panagrang ay ako iti kararuami hami ako nga instant nga marami dayto. Hindi ako inon hanggang marating minto na ako dito pagpahirang ni. Lord tulungan na kami ako nga kakabsat. Numanpay ako at dagiti banag Lord nga dumdumtang kata kami nga kasabay ko ako pinagpod ang lakot at rubik wala dumaw-dawas kami ako dito tulong mo. Matapay ako nga tulungan na kami nga makapagpatuloy lang ta uray no nakatado dagiti sakripisyo makupat ako karang tulong sa kanyang tapay ako na makapagserbi ang Lord na maipakain pa din ay ko kumi ako ibiyag sa Lord tong
tunggal may sa kada kami nga hangod kada giti nga sasaon samay apo sa idalan na kami mga apo pangaramagan ng panahon kit oras nakakadi ko man apo iti sarili mi kada ito yung apo ay baling nga first ako na apo walan napaspa ko mandiyan mo apo ay kaya ako silang samay apo na mga kapsat na patuloy mo apo madandanunan kada giti sasaon tulungan apo isuda lalo di pa nagrangay ti kararuwata nga pasuloy sa apo ng dagiti sa anayin ng mga nagkakit anayin da apo nga mapanpanunod kada iti yung apo iti rebang may bilang may so apo nga makapagawa Lord kung samantala manin apo nga panagsisinan ni kapyakintal na apo iti batang kadakit ang kastamatan na apo iti patuloy mo dahil mga balay na pakaus puspusaran apo iti gawain mo tulungan apo dagiti agyan ditoy nga lalong apo nga ikan isudatinan anay nga panakaawat ken panakaam mo babayen o Dios dagiti sasom agyaman kami apo ken ka dagiti apo iti dawat nga ginagana